natin. Anong gagawin ko kapag nangyari yun? Saan ako pupunta? Paano ko ililigtas ang pamilya ko? Sa bawat tanong na yan, dapat may nakahanda tayong sagot at aksyon. Dahil mapapanatag tayo kung alam natin ang gagawin sa panahon ng sakuna. Hashtag panatag ang may alam. Maging panatag, Pilipinas. Dati-rati, maraming pamilyang Pilipino ang kapos. May mga magulang na hindi alam kung saan kukuha ng makakain. Sa ayuda naman, matagal sila naghihintay bago makakuha. Kapag may kalamidad, ang relief goods, mano-manong inihahanda, kaya matagal dumating. Ng ating Walang Gutom Program. Kaya malinaw ang utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ilapit ang tulong, pabilisin ang serbisyo, siguraduhing may nakakain ang bawat pamilyang Pilipino. Ang direktiba ng ating Pangulo, siguraduhin dapat una, wala ng pamilyang Pilipino na nagugutom para maging bahagi sila ng productive workforce. Regular, yeah. Nitong nakaraang linggo, personal na sinuri ng Pangulo ang pagpapatupad nito. Sa Walang Gutom Food Stamp Program, ang mga benepisyaryong tulad ni Lola Lumen ay tumatanggap ng 3,000 pisong food credits kada buwan sa electronic card, pambili ng masustansyang pagkain sa DSWD partner stores. Hindi na bibiyahe, mas mabilis. Ang resulta, nakikita. Mga masusustansyang pagkain ang agad na iuuwi. Meron na ring balansyado na nutritional value ang binibigay, lalo na sa mga bata. Sa 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program, pinadali na rin ang pagkuha ng ayuda. Kung dati oras ang ginugugol sa biyahe, ngayon, nasa cellphone na. Mas diretso, mas sigurado. These are the underserved areas. Walang branch ng bangko. Lahat ginagawa natin para maging madali para sa kanila, makuha nila yung mga cash benefit nila. Sa oras naman ng sakuna, mas mabilis na rin ang responde dahil sa mas maayos na paghahanda at mass production ng relief goods. Kung dati ilang araw ang hinihintay, ngayon, sa loob na lang ng ilang oras, naipadadala na ang tulong. Ito ang malinaw na resulta. Mas mabilis na serbisyo, mas malapit sa tao, at mas nararamdaman sa araw-araw. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino dahil walang Pilipino ang dapat magutom, mapabayaan, walang maiiwan. Salamat, President. Okay, damo salamat. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan. And welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Kanan pan Tuesday na nga edisyon. May 5, 2026, and kapartner, permanente Ate Daisy, sugad hini nga oras, alas 6 ngada, o, alas 5 ngada hiton ka alas 6, tikang hiton Lunes ngada hiton ka Biyernes nga adlaw para hiton aton Taramdan Ballroom ng Bayan and More. So, kumusta hiton aton Tuesday nga adlaw? Dako iton aton pagpasalamat, ano, ngada hiton Makagarahum nga Diyos kay wara na mga pagbay-og nga mga makusog. Although, sige pa kaya, ano, iton mga talagudti nga bay-og, iton nga ginsisiring hiton PHIVOLCS nga aftershocks. Nakapatik na baya hira hin sobra 30 nga aftershocks? Masiring naman kamo, ate, di man it nam inaabat kasi masyado hiya hin kahibubo, kagutiay nga klase hin linog para naton abaton dinhi dapit ha aton, ano? So, asya iton nga diri na naton nano-notice, pero inaabat hiton PHIVOLCS iton nga mga pagbantad. Kay dana iton, naabat kita hin tala, tapos pagsiring, "Ay, waray man," no? So, magandang afternoon. Adton tikang pala hadton ira mga trabaho. O adton mga nagpapabilin pa ha work, bisan kon adi, pasado alas 5 na ha kulop. Dara kay libre na hira hiton Biyernes nga adlaw. So, kailangan mag-extend ha work ngada hiton ka alas 6 or alas 7. O di ngani temprano duman hira nga napasok, alas 7 hiton aga, no? Para makakumpleto na hira hiton 40 hours, bisan la hiton upat ka adlaw nga ira pagsulod. Hi kita naman didi ha Radyo Pilipinas Borongan, diri kita hiton pwede, no? Kasi di man kamo na-compress hadton iyo liwat pamati. No? Di man la nasiring kamo nga diri ak mamati na hiton Biyernes nga adlaw. So, asya iton nga everyday may-ada la kita program. So again, good afternoon. I hope di kamo maguol-guol, pero bisa pa, no, aton importante, natalwas kita ngatanan. And kon may-ada man nga mga nahibang, ano, tikang dida han linog, diri damo. Pira la, ano, an sana liwat maka-recover hira dayon. Aton didi ha Dolores an usa, nangangalimot la ak an usa diin. Oo. Pero iton aton igpapasalamat, ano, kay yun, nalibre kita haros ngatanan, ano, tikang hiton nga makusog nga pagbay-og kakulop nga adlaw. So, kadali la iton aton oras, may-ada na kita 18 minutos sa nakalabay han alas 5 ha kulop ha aton Taramdan Ballroom ng Bayan and More. So, ibig sabihin, abri na iton pinakahiluag nga dance floor hit bug-os nga universe. Para naton maka-partner. An diri na kaulangan niyo hin pagliwan. Diri niyo kaulangan hin bus-og nga bado. Diri niyo kaulangan pumarigo para maka-join hiton aton program, ano? Diri niyo kaulangan bumayad para hiton aton programa. Diri niyo kaulangan magsapatos. Basta, aada la iton iyo radyo, o di ngani iton iyo cellphone, connected ha internet, may-ada kamo wifi. Yun, kaya naton, ano, magkaharampang, kaya naton magka-partner yana nga oras ngada hiton ka alas 6. I know, danay gad man, ano, maguol iton kanan usa ka adlaw nga trabaho. Pero kailangan naman naton buhaton para hiton aton pamilya, para sa ekonomiya daw. Pero speaking of ekonomiya, ano, kadako hadton igin-ubos hadton balwar hadton aton kwarta. Nasiring adton dati 100 pesos, and worse than 100 pesos dida hadton 2018. Pag-abot naman yana nga 2026, 70 plus na la iton iya balwar. no? 73 pesos. Adton value haton imo 100 pesos dida ton 2018, nag-inos. Iton imo 100 yana, baga na la hiya hiton 73. Iton ba nga aton buying power, amo in inubos ngada hadton pinakahibubuy. Ano? Sakop hin 8 ka tuig ha, butnga hiton paghitaas hiton inflation. Iton ngani nga paspas nga paghitaas hiton presyo hiton mga produkto. Pinakamadagmit adton kanan yana hadton bulan han Abril. No? Dara ini hadton global fuel price shocks nga kon diin naapektuhan adton pagkaon, mga utilities, oo, mga serbisyo, ano, mga produkto, asya iton an kawsa. No? So, nakuan kamo, naabat, ano, nga iton aton kwarta, pero wara na haros balwar. Oh, nag-inos talaga, no, dako adton igin-inos o naiban. So, karuyag sidngon, dapat doble kita nga kumayod. Yes, magandang afternoon hiton aton ka-partner yana nga oras. Adton temprano. Naton nga ka-partner, Jennifer Golmatico, magandang afternoon. Ano daw la ini aton imo ginbuhat yana nga adlaw? Yes, and thank you for the heart. Hin-o daw la adto? And nasiring hi Jennifer, "Ate, kumusta iton panahon dinhi ha Borongan?" Hala, waray pa da maksipyat. Ano, medyo han yana nga kulop, madarudalumdom, pero feeling ko gipaso ila gihapon aton aton kanan sa kaadlaw, ano. Sige, sipyatan ta, ay, no, hi Ate So kanina nakapag-broadcast na, no, iginpamtang niya adton sitwasyon hiton panahon. Ay, may-ada LPA. Pero diri man hiya nakakaapekto ha aton. Masyado pa hin kahirayo iton nga low pressure area para makaapekto ha aton. 2,560, Northeastern Mindanao. Adi ha ubos. Oo. Ay, may-ada na niya 55 kilometers per hour nga hangin, no? Subasko naman, oo. Nga dahin 70 kilometers per hour. So, ito nakakaapekto la gihapon ha aton naman nga weather system, easterlies la gihap. Iton ngani nga hangin tikang didi naman ha sinirangan. Nahatag hiya hin madampog nga kalangitan didto dapit ha Palawan, and then Metro Manila and the rest of the country. Upod kita, tala hin nga madampog, ngada hin madampog iton aton kalangitan, may-ada mga panalagsa nga mga pag-uran. Isolated ba? No? Ato naman kadagatan, slight to moderate, 0.6 to 2.1 meters. Para ton mga magbibiyahe, an sugad man para han ano kuno, ate. Para ton aton mga mangingisda. Sige, damo la niyo ton iyo dakop, ano? Para bumaro-barato naman. Lakulawan ta naman iton mga panhitabo, bisan kon naadi kita hiton aton ballroom. Ay, congratulations! Ano kuno aton congratulations? Aton bag-o nga nanmasaran civil service exam. Ano, aton professional examination. Ngan sigurado, pati aton sub-prof ini, ano? Sige, congratulations. Di ba naging testing center adton Borongan? March adto, ano? So, congratulations adton aton bag-o nga mga eligible. Kasi kailangan ini nga eligibility kun hi ikaw amo in karuyag nimo magtrabaho hiton opisina hiton gobyerno. Ano? Karuyag nimo maka-land hin job. Kasi diri ka kakarawton ngan diri ka eligible. Oo. So, congratulations hadton mga nanmasar. Kasi iton iba, diri iton nakapipermanente, dara kay waray pasar, no? Waray pa pasar. So, kun makapasar, napipermanente da man dida hiton ira trabaho. Basta may-ada la da man bakante. No? Tapos diri na pa da man ini madali ipasa nga klase hin kuan, hin exam. Hala, kulawan ta da man situation report han kuan, CDRRMO, dinhi hiton Borongan. Kon may-ada ba mga damage, talagudti la. Mga talagudti la. Household damage kag bunga. May-ada mga fallen debris tikang hadton wall. O, San Gabriel, tala la nga na-damage. Duduha, ha Santa Fe usa, ha Alang-alang usa, multipurpose hall, may-ada nira cracks adton ira multipurpose hall. Tapos damage hiton Alang-alang DPWH, may-ada, siguro adton mga bag-o ini. An mga daan nga mga building, ano. Okay, so gina-assess pa adton mga barangay hall, mga government infrastructure dinhi naman hiton syudad hiton Borongan. Pero adton importante dida, adton giupihi nga balita, impormasyon, waray casualty, waray missing. Tapos naman, may-ada na-injure. Taga Barangay Santa Fe, 13 anyos nga lalakihay. Ano, nagkamay-ada hin bruises hiya dida hiton iya wala nga siki, kay nakasabod hiya hin wire durante hadton evacuation. Nag-i-evacuate, ano, napalati, in short. So, usa, at least diri man gihapon na grabe. Ay, nag-deploy ngay-an adton aton kapulisan han region ngadto naman ha Cebu para ton ASEAN Summit. Okay. 200 nga mga pulis adton iginpadara. And then dinhi naman ha aton, may-ada nadakop nga duha nga wanted person didto dapit ha kuan, Quinapondan nga area. Ay, Quinapondan niya. Quinapondan area. Ano yana nga adlaw? Okay, Martes, May 5 yana. Mga wanted person, kay ano ton ira mga sala? Kanan illegal gambling. Kanan paghuygo, ha. So, ibig sabihin, iton aton mga awtoridad, ano, iton aton kapulisan, kuan talaga hira, seryoso hiton kampanya kontra hiton illegal nga huygo. Kay ana adi, mga wanted na hira. Ano, ibig sabihin, mga napasakaan ini, mga hinsakpan nga naghuhuruygo, pagkatapos naman ginkihaan, so, inabot naman adton punto nga wanted na hira, ginbiling na hira, so, nadakop kanan illegal gambling nga. Barangay 7, Quinapondan. Usa nga 37 anyos nga babayi. Tapos hain na ini an ikaduha? Ngan hi usa nga inday, ngan usa nga yanyan. Di ngahaw kita hini maaram ini nga yanyan kon babayi o lalaki. Ano, so ginkuan ini hira, gindakop, dara kay may-ada nira warrant of arrest para hin pagbayolar hiton Presidential Decree Number 1602. May-ada piyansa nga 6,000 para makakuan hira, makagawas temporaryo. Ano? So, hin-o ini adto nagpagawas hadton warrant of arrest? Municipal Trial Court hiton Giporlos. So, seryoso iton aton mga awtoridad balitaw, ano? Da hini nga kampanya kontra hiton illegal nga huygo. Kay kulawi na la, bisan ngani yana, iton aton mga awtoridad, iton ba nga sobra hin 1,000 aton ira naaresto, bug-os na ini nga region. Sobra hin 1,000 an ira naaresto, sakop hin usa ka bulan. Ano nga mga kuan, nga mga operasyon, magkaiba-iba nga mga kaso, mga wanted an iba, an iba hin dadalaonan, ano nga nakaka-commit hin krimen, aton iba mga traffic laws nga violation, pero adton catch dida ha, kontrabando nga nakantidad hin 34 million. Amo aton narekupo aton mga awtoridad dinhi ha Region 8. Sakop hin usa ka bulan. Ganun kadamo. Okay, adi man an report tikang ha PHIVOLCS, nakapatik ngada kuno kanina han alas 8 han aga, nakapatik hin 31 nga aftershock adton PHIVOLCS, ano? Hin mga aftershocks hadton linog nga nahitabo dida naman ha San Julian. Kadamo. Ta kay ngada yana nga kulop, damo pa man daman adto. Alright, may-ada na kita 33 minutos sa nakalabay han alas 5 ha kulop ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Kadion ta naman aton mga nagbo-birthday, bangin man la may-ada mangumbida. Pero balitaw, bangin man la hi kita la iton na-greet ha ira. Makahatag kita hin kalipayan hiton aton dida mga kasangkayan. Hikamo daman, panhinumdom kamo nga may-ada, bangin may-ada niyo sangkay. Igsuon ngay-an iton birthday ha, May 5. Ikaw magmalipayon, tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Bisan kon kabusan an kahimtang, amon la ginhahatag, gutiay nga butang. Hala, kukulawan ko daman didi kon may-ada. Kon may-ada ta ka birthday. Oh, iton admin. Nagpapalakat hiton Facebook page hiton hi Papad Polisi, han iton birthday. Kiki Datgiwan, happy birthday. Jorix Lucero, happy birthday. Benjamin Del Monte, happy birthday. Ay, Yingying Basa, it's your birthday today. Taga Carapdapan, happy birthday. And Ma'am Lourdes Susana, happy 81st birthday. Wow. Kan Ate Malu. Nanay, no? Kaupay la iton 81 years old. Nga hi Ma'am Lourdes Susana. Happy, happy birthday. Elena, Ate Elena, happy birthday. Pati kan Gemma Del Monte, happy birthday. Oy, adi gihapon, Michael John Albert Alde, happy birthday. And Joseph Mutia, happy birthday. An akon kasingkasing, puno hin pagtuman, an tinuod nga gugma, waray katapusan. So, basta, tanan nga nagsasalinurog hadton ira kaadlawan yana, malipayon nga kumpleanyo, tikang didi ha Ballroom ng Bayan and more. Nagdudoble man. And may-ada na kita 36 minutos sa nakalabay han alas 5 ha Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Arog na ak niyan, mga anak, ako pinabayaan. Bisan sa kadam-an, ginpapakaaluhan. Kunta man, imo anak pagdumdumon. Karga ka ni tatay, karga ka ni nanay sa maghapon. Kon an hamot ko, ang sukna ayaw man ak igkaalo. Ayaw ak pagtaw-i, lalo damo ang tawo. Kunta man, imo anak pagdumdumon. Ihi ka kan tatay, ihi ka kan nanay sa maghapon. Gin-ilog na la kabinuan, sakit sa akon dughan. Panuro sa luha, kunta anak, di man agihan. Kon ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw pagbasol kay imo ak pinabay-an. An hadlat sang tiyan. And Aling Diday. Ate Daisy, greetings la kan Tatay Roberto Capones. Happy birthday. Ika-63 nga birthday niya yana. Tatay Roberto Capones. Adi, hain ini. Tikang kan Aling Diday. Okay, blessing gihapon iton 63 anyos nga edad. So, Tatay Roberto, enjoy your day, enjoy your celebration. An sana damo pa nga birthday iton imo igsalin-urog. Tikang hiton imo anak, hi Aling Diday. And Jerly Ladyaw Giyera, hello, te. Kumusta? Greetings la Tatay Jimmy, Nanay Marites, pati kan Jason. Tas iton ira mga upod, kasi diri ak maara, mga upod ni Tatay, hinay kamo, permi Tatay. Kay ano nga mag-urupod, siguro mga naglulukad, ano? Sige, kailangan sumingabot para may-ada na liwat balunon. May-ada na liwat allowance iton mga estudyante nga di mag-iiha. Magkakabalik dada man. Ano, di ba? June 8 ba yon or June 6? So, almost 1 month na la iton ira bakasyon para han aton mga estudyante. Kadali la, no? Kadali la hiton Abril. balay nga mga kasangkayan. Ginpapataguan, di gud matubang. Kunta man imo anak pagdumdumon, si tatay, si nanay, ipapadayaw ka namon. Danay mo ak tawhan, kon may amoy ak higdaan. Rigsok san ak banig, di mo man lalabhan. Kunta man imo anak pagdumdumon, lampin sanig sa duyan, tatay, nanay, liniliwnan. Ginirog na la kabinuan, sakit san akon dughan. Panuro san luha, kunta anak, di mo man agihan. Kon ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw pagbasol kay imo ak kinabay-an. Ginirog na la kabinuan, sakit san akon dughan. Panuro san luha, kunta anak, di mo man agihan. Kon ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw pagbasol kay imo ak kinabay-an. Kamingaw pagbasol kay imo ak kinabay-an. Waray ka na, Intoy, mahinunumdom san dako nga bato, likid san baybayon. Nagkita-kit didto, naglaping-laping. Testigo san balod, harupoy san hangin. Waray ka na, Intoy, mahinunumdom san dako nga bato, likid san baybayon. Nagkita-kit didto, naglaping-laping. Testigo san balod, harupoy san hangin. Ngan ikaw na sangkay, sini na akon sugbong, ako man nahangkon, nawara an hagkot, ahay, sin katam-is san paghinigugmaay. Waray katapusan, lunlun la kalipay. Mga saad diri gud igsisikway. Waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. Ngan ikaw na sangkay, sini na akon sugbong, ako man nahangkon, nawara an hagkot, ahay, sin katam-is san paghinigugmaay. Waray kalipay. Makasaad, diri gud igsisikway. Waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. Waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. Kamingaw iiluban, kun ako ibabayaan, diri ko hingangalimtan an aton gin-agihan. Bisan ano an dangatan, di maghihiyat sin igliliwan, di ba ka gud man sa ngatanan nga ako naruyagan. Masakit man, masakit man sa dughan, tatanggapon ko an ngatanan kay siguro ini kapalaran man. Iisipon ko na lang nga aada ka sa atubangan. Bayhon irong lips mo la kinikit-an, pagpirok san mata, mapapas man, mapapas an tanan. An kamingaw iiluban, kun ako ibabayaan, diri ko hingangalimtan an aton gin-agihan. Bisan ano an dangatan, di maghihingyap sin igliliwan, di ba ka gud man sa ngatanan nga ako naruyagan. Masakit man, masakit man sa dughan, tatanggapon ko an ngatanan kay siguro ini kapalaran man. Iisipon ko na lang nga aada ka sa atubangan. Bayhon irong lips mo la kinikit-an, pagpirok san mata, napapas man, napapas an tanan. Hingyap ko, inop ko, makaupod ka utro, hingyap ko, inop ko, nga balikan mo ako, hingyap ko, inop ko, nga ako na imagmamag-o. Hingyap ko, inop ko, makaupod ka utro, hingyap ko, inop ko, nga balikan mo ako, hingyap ko, inop ko, nga ako na imagmamag-o. Hingyap ko, inop ko, makaupod ka utro, hingyap ko, inop ko, nga balikan mo ako, hingyap ko, inop ko, nga ako na imagmamag-o. Ini nga kasingkasing an akon ginbabasol, nga naghinalidali pagtangdo sin malimbong, bungalos nga sangkay ko, waray kaluoy sa akon. Sa adlaw ug gab-i, pirmi an pagtangis san mga mata ko. Diri ngani nakastigo, diri ngani nakubot, pirmi nga mahuyayag, malipayon adton buot. Lugaring kay sangkay ko man, diri ko kalilimtan, bisan kon may-ada iba nga ginpapaura. Diri ngani nakastigo, diri ngani nakubot, pirmi nga mahuyayag, nga ginpapaura. Ini nga kasingkasing an akon ginbabasol, nga naghinalidali pagtangdo sin malimbong, bungalos nga sangkay ko, waray kaluoy sa akon. Sa adlaw ug gab-i, pirmi an pagtangis san mga mata ko. Diri ngani nakastigo, diri ngani nakubot, pirmi nga mauyaya, malipayon adton buot. Lugaring kay sangkay ko man, diri ko kalilimtan, bisan kon may-ada iba nga ginpapaura. Bisan kon may-ada iba nga ginpapaura. Alright, adi na kita ha last piece sa aton Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Upod ha akon iday, ha baybay magpahayahay, mamari ko magsinabyaay, maglanat-lanatay. Maglangoy-langoy kita, magdakop-dakopay kita. Kon wara na kita gana, ukoy kita. Magbanig kita hin lukay, magtulang-tulangay, magkirik-kitikay, nga puno sin kalipay. Ngan aton planohon na nga magpakasal na kita. Ikaw, ako, pamilya naton magmalipayon. Alright, mga kasangkayan, an bahin ngay-an han result han kanan civil service exam han Marso. Kagidadamo han nag-take, 307,000. Kadadamo, ano, 307,000. Adto nagkuha, round off lang yan, ha? Tapos, an pinasar naman, 48,000 plus la. Kun habaga, 15.85% la adto nakaluyo han nasabi nga examination hadton kanan civil service exam. Adton top notcher taga Region 12. Subprof naman, taga NCR. So, congratulations, ha. Di baya madali makasulod hiton nga 15%. 307,000 nga examinees, 49,000 la. Haros 49,000 la nakapasar, 15.85%. Ganon kahirap yung civil service exam. Asya na la it aton angay hunahunaon, ano? Ganon ka kuan, ganon ka makuri. Kasi 15% la iton napasar. Bueno, mga kasangkayan, our time is up. So, dinhi kita nagtatapos sa aton naman pan Martes nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Siyempre, ha ngaran permanente iton amon station manager, Ate Rose Rivera Abunda, admin officer, Kuya Rizel, Boboy Rubin, Chief Tech Joy Policarpio, ngan akon naging kapartner yana, Engineer Alquin Baldonido, ini hi Daisy Lalosa Bilizar. Nasiring damo nga salamat han iyo pakig-usa ngan maupay nga kulop ha aton ngatanan. God bless everyone. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 6 minutos ugsa mag-alas 6. Ngan para han aton mga balita yana. Usa ka bulan nga operasyon han Police Regional Office 8 nakaaresto hin sobra 1,000 ka tawo. 34 milyones pesos nga kontrabando narekupo. Maabot hin 956 nga operasyon, implementasyon han balaod an iginduso han Police Regional Office 8 nga nagresulta hin kadakop hin 1,107 ka tawo ngan paka-recover hin maabot 34,945,000 nga kantidad hin illegal nga droga, armas ngan iba pa nga kontrabando dida han usa ka bulan nga operasyon han naglabay nga bulan han Abril. Nanguna hini nga kampanya aton operasyon kontra illegal nga droga, diin na-recover aton hataasi o gidamo nga kantidad hini nga bulan. Nakumpiskar haton mga awtoridad in 2,884 grams hin shabu ngan 1,000 grams hin marijuana nga ginbabana-bana nabalor hin 19 million pesos. Ngan samtang 82 an arestado ha 75 nga iginkasa nga operasyon. Nagkaada gihapon hin dako nga pag-uswag adton kampanya kontra insurhensiya dinhi naman ha rehiyon. Ha boluntaryo nga pagsurrender han 26 nga miyembro han Communist Terrorist Group, ini nga pitad in nagresulta gihapon hin kadakop hin upat nga mga rebelde ngan ka-recover hin 31 nga mga armas ngan lima nga granada. Ha kampanya naman kontra wanted persons, 374 nga operasyon an iginlunsad, diin 42 nga most wanted person ngan 335 nga iba pa nga wanted person adto nadakop. Ha kabug-osan, may-ada 377 adto naaresto nga mga wanted person ha bug-os nga rehiyon. Samtang nagpapadayon an kampanya kontra smuggling, ha operasyon kontra smuggled nga sigarilyo, adton PRO 8 nagdumara hin siyam nga operasyon, nagresulta naman ini hin pakakumpiskar hin 69 ka pakete, 18 ka rim, ngan 44 nga master cases hin smuggled nga sigarilyo nga nabalor hin 2.2 million pesos. Siring sugad man, duha nga operasyon kontra petroleum smuggling adto nagresulta naman hin kadakop hin usa ka tawo ngan paka-recover hin 3 ka litro, ngan sugad man 177 ka container hin mga petroleum product nga nagkantidad hin haros 300,000 pesos. Ha iba pa nga smuggled nga mga butang, usa nga operasyon adton gindumara diin usa ka tawo adto nadakop nga nakumpiskar tikang ha iya in 211 boxes hin peke nga mga produkto, 275 ka bundle hin mga ukay-ukay, ngan may-ada ginbabana-bana nga balor nga 3.2 million pesos. Dugang pa ha kampanya naman kontra ha illegal nga panagat, adton PRO 8 amo in naglunsad hin 170 nga operasyon nga nagresulta naman hin kadakop hin 298 ka tawo ngan kakumpiskar ha ira hin mga gamit ha panagat nga nagkakantidad hin 8.5 million pesos. Pati na adton mga isda nga nakuha nga nabalor naman hin sobra 100,000 pesos. Ha kampanya kontra illegal logging o illegal nga pangutod hiton kahoy, 49 adton iginkasa hadton mga kapulisan ha bug-os nga region. 30 naman ka tawo adton nadakop ngan 3,500 board feet hin mga inutod nga kahoy adto nakumpiskar nga nabalor naman hin 669,000. Ha kampanya naman kontra illegal nga pag-ataman o pagkapot hin armas o loose firearms, adton PRO 8 amo in naglunsad hin 140 nga operasyon. Nagresulta naman ini hin kakumpiskar, pagsurrender ngan ka-recover hin 145 nga armas ngan sugad man mga bala. Siring pa man adton operasyon hadton PRO 8 kontra illegal nga huygo naman, nagresulta ini hin 110 nga operasyon adton ikinasa, 380 naman adton nadakop, ngan adton na-recover nga pusta in inabot hin haros 140,000 pesos. Kasumpay hini, gintagusya ni Police Brigadier General Jason Capoy, Regional Director han PRO 8, ini nga malangpuson nga operasyon hadton iya mga tawhan ngan gintagan hin duon adton padayon nga pagparig-on ngan pagpatuman hiton balaod ha bug-os nga Sinirangan Kabisayaan. Ngan samtang ha lain naman nga balita, Bishop Crispin Varquez han Diocese han Boronga nanawagan hin pagkaurusa ngan pag-ampo ha butnga hit mga kalamidad. Nanawagan yana hin makusog nga pagkaurusa ngan padayon nga pag-ampo hi Most Reverend Crispin Varquez, iton obispo iton Diocese iton Borongan, agod madagmit nga makabangon an mga lugar nga naapektuhan hadton pagbay-og han tuna ngan iba pa nga kalamidad han nasod. Iginpahayag han obispo an iya dako nga pagpasalamat han labaw nga Makagarahom tungod kay bisan kon makusog adton magnitude 6 nga linog ngan harani adton sentro hini dida ha San Julian, kadam-an amoy nakatalwas ngan waray mag-antos o waray nag-antos hin grabe nga danyos ha mga estruktura ha bug-os nga probinsya. Sumala kan Bishop Varquez, ha usa nga pakighimangraw, bisan kon makusog adton pagbay-og, madili la ini. Pero kundi kinahanglan la gihapon iton pagmangno o iton pagin alerto. Gintagan gihapon niya hin duon adton iya pagpaid hadton aton mga kababayan ha Bicol Region nga yana naman amoy naagi hin mabug-at nga ayat tungod hiton pag-alboroto hiton Bulkan Mayon. Ginhangyo hadton obispo an ngatanan adton publiko nga magbinuligay agod madali nga makabangon adton mga biktima han linog ngan adton mga naapektuhan hadton ashfall didto naman ha Albay. Sulod hadton iya mensahe nga ha panahon hiton kataragman, iton pagkaurusa ha pag-ampo amo iton pinakamaupay ngan pinakamakusog nga armas hit mga Pilipino. Bueno, mga kasangkayan, amo adto an aton pinakabag-o nga mga notisya yana nga oras. Ini Daisy Lalosa Belizar, nasiring damo nga salamat han iyo pakig-usa, maupay nga kulop ha aton ngatanan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise!